pini nangai phanang kok mate nangli tuma phan pini ladak nili tuma long pen nangai chetong nang kok lakela lo nili tum ke dam tang patumi het jang ni po chiklu ni phai thong kep jai kathar apharman ke dam tang kur cinema puthak chingchi chingmangi ponang pu karbiri chu ke hang pona teng pen ke dam lo hadak kachingki ke chethan along alang lilong kidun abang pu bang phiatum kaningje juno dak theklong sinilitum nalitum phanang hang lo asia hokpet ilitum karbi akheatum arona teng pensi chingsai nang arona teng pensi ilitum claim nang arona teng pensi ilitum dam nang pusi karbiri chu ilitum phan nang hang lo nang ke hanga teng pen alang litum udam lo pulotangti alang litum amunit chepon hupen hadak alang litum amunit hadak pleng setsi kadu kabe hadak longri habe pen chenglok rong asar pen chenglok pinpo hadak kadu kabe pen chenglok kadu kabe richo phan bat kok hadak lam kang lit lam kang thera lam ta alang litum kanin gitu nilitum karjudun longa teng pen nili dunde kita nilitum charjudun no daklo nilitum aphan rong arak pen karbi richo tumsi nilitum aphan jiro elong nang pathe habe tum aphan alang litum aphan sipong rumar alang litum si nang kipu nilitum aphan habe nang paman nilitum aphan habe tumsi rong asar nang paman nilitum karbia khai karbia tum lafon aron si ke dam ke dulu sitame piniani rong arak dam pen hadak rong arak long alang li jai kathar sar pen chingki chingwai nang pu ilitum karbiri chu ke hai ke hangalong bangke hadak bangke pini lafon kalide anu tinalong alang li de pen ke wangateng alam ningje flak tai de karbiri chu phan aman pipede da somsi theklong si nili nali tuman pini nang hang nang koklo lapen alang litum kaningje ke chokche pusi nili tum ronga sara hin pen ke nili tum pinrem lo jai kathar alang li labang so alam kaningje pon bangke alang litum chokche lapen alang li long pen e atoyan yitum ke chokche pu nili tum jongdam dak on alang litum lason ningje damone nilitum piniani karbia khai tum pini pen kali puruk pen nilitum aron ajutanga tengsi karbiri cho phan pathe bon pensi nilitum wang bom bonta lason si pini nilitum habe tuma phan kapin khada teng mutiara tum phan kapin khada teng diuri tum phan kapin khada teng nilitum rong asara tuma phan nang kapin khada teng aron ateng rong rup kadu kabe nilitum han bisar kedar ningi aron nangpi nilitum aron ateng pen bisar kedar lu nangli pulo ahok pet amuka pensi bisar nangji titame ahok pet pen nang bisar nangji po aron jong si kedam pulo tangte karbiri chorong le rok lo pulo te nangli hala nangli toy nangli niaphan ahok pet ke nangli la sona bangke jethan nangji polo karbiri cho la son ke karbiri cho theng no ke nitum ningje no la an alam ke tum tan ong puthan nangji polo lasi senem labangso senem aron ajutang jubat nilitum kadu kabe chorki chopijo mate dake ilitum dhorom alam ta damnang koklo mane a kristana tum banga dhorom du bang chardom vetpu mane a honghari tum bang chardom vetpu mane a ronimi tum bang chardom vetpu vitamin itum haladake labangso a dhorom punilitum pudam de amuka alangli jai kathar piniani nilitum karbi aron ajutang longke kuri sivet ke chen no chedo no wala maputhakti kedam haladak piniani achu bisa mate ka chingki ka chethan chot belek hadak chingki nang chethan nang penni itum kadu ka be lambang nang pule hadak patumi nilike mat hadama tengte karbiri chota ake haita langli ke hangalima pu nili pudan bangi titame karbiri cho alamar juje pinsi karbiri cho nili karjudun longa teng pulo tengte dak ateng karbiri cho ke laman ta ningje long le deta teng karbiri cho si kethelobo piniani karbiang lo ton mas council kachari pon cm em penchenglok mp mla penchenglok lake litum politis pen lake hala kali
ilitum karbia khai cerai nang ahok pet pen sik sidul aron cerai nang pulutang te richo phanpat henang pulute tumi richo athikup ahem thikup ke damalong kupi alam lo ganim je dam kupi alam lo karbi richo phana dor pipedet kupi lo hadak khabe phana dor pipedet kupi polo hadak patumi asenot amiji phan ador pipedet ningdo kalam lasi nilitum rong asaram atum pen amai tum pen nalitum phan lasi pinyani nalitum ferangke tum phan nanga chop hapon alam ke lalo alangli ke chokche labang so bangke kadu kabe alangli loy atoy ani kache pono tumbang lamaningji chokche lasi nilitum alangli tum phan penrem bangala sonlo alangli tum hadak kaningje vekatum hadak kang ton kang vek kang cikang vekatum lapen ahem kitur tekang lapen kahijuk tekang atum jai kathar atoyan yatum pini pena bang bongjong si labang so alam karbi ricolong alang litum cingduk dam de mate alang litum labang so alam cikubir dam de pulotang te nilitum rong asara tum benke mate rong ada tum benke nilitum akache songo bang tenene tapi pini pena bang bong alang litum labang so bangke cingduk dam nang kokpo karbi ricopan tapi nilitum benke hok pedlo rong asar ahina tum benke nilitum ke alang li jai kathar along atoy ani nangedun tum an atum ke lapen alang li cicini thaji jai kathar along nangedun tum komat ma se hadak hem kitur ma komat ma se haladak pinyani kangton ma kangchima nilitum kaduga bedak nep thai lase alang litum penap angbong penap dekang bong jong si alang litum litum non karbi rico karbi hong alang li along cingki dam de cethanam de pulotang te nilitum sodak pen alang litum phan nilitum cetong po lapen alang litum phan nilitum insai nang kokpo lasi alang litum pini pena bang bong jong si halang cingduk dam de pulote nilitum ke lake hokalam lo nilitum rong asar tum pen ke alang li phan mate alang litum atoy nitum phan ke nilitum lake nilitum cingki cingwai nang kokpo lote ahok pet laso sai jong si nilitum labangso rong aragalong non kaningge alam aputhak karbiricho phan si kapin remason hada kangton kang chiason si dak nilitum theklong lo athi chethana joklo lo hadak si ahok pet chethano lasi labangso alam puthak bangke nilitum along alangli jai kathar sar karbiricho ilitum akar biricho phan labang solam cikubir nangji labang solam alangli cingki cethan nangji labang solam cingki cethanam de tike nilitum rong asara tum penke ba nilitum rong arata tum penke nilitum kache songbang inton pompe solam lo lase di nili mata di lahai ke bangke nili ke lahai ke celon le mu phan bangke kursene me na viri ako nil tum bangke lai pasti pasane na giri mane athe ma alang tumsi na pe thilo me piding lo non rong tai tumsi klem lo lasi no la jai kathar son kam klem ke di lai ko